Tôi khơ a nơ, chả biết phung yơ. Săn no nâng khơ sí do nơ. Lub no nơ khơ rau pub săn đa no. Ho cov coob ces nyob rau sab tim no sis nov pem kuj tseem muaj coob kawg thiab. Koj nyob rau Phôn Sa Vam, Sa Vam na, Sa Vam xeev Xiang Khuam na. Kuv ces kuv nyob tim no na, nyob tsev ntaub no na. Coob tas tas, cav mas nyias nrov nyias npoj ntws na. Tseem muaj ib co khawb ploj rau pem nram no na. Tseem muaj coob yim tsawv rau puag nrad thiab sab tom cov hav zoov loj sab tom no los muaj. Lawv khawb tib si thiab tab sis mas tsev nyob sib sib, lawv khawb qhov sib sib na. Tom cov hav zoov loj tod qhov nyob sib sib. Tuaj tiag tiag ces zaj no, zaj no rau pem no na. Zaj no rau pem no rau pem hau hav kiag no yom. Hau hav los rau ntim cov roob ntim cov ntoo no los yeej coob kawg thiab tab sis mas kuv nyob rau nram vau hav no ces ntim pem no lawm. Tej roob no sab nraud los lawv yeej tho sab nraud tuaj tag li thiab na. Tho puag sab nraud tuaj tag li thiab. Ob hnub tuaj khawb av ces tsis khoom los ntsib sawv daws li na. Kuv ces kuv nyob kiag ntawm tsob ntoo no, lub tsev qis qis hauv no, lub no na, muaj cov ntoo no, no ces nyob kiag ntawm cov ntoo. Nyob kiag hauv vos hav. Ces phooj ywg saib lawv khawb niam zoo li. Zoo zoo khawb, tuaj khawb mas tsis zoo khawb kiag li. Tej lub qhov raug yom, tej lub qhov raug ces kuj tsis npaum cas lawm. Tseem sab thiab los yeej ua thum khawb rau qhov tias coob coob leej ces li 10 leej yom, 10 leej ces muaj laij hais tias ob leej khawb ib pliag, ob leej khawb ib pliag. Ob leej ces khawb 2 xuab moos, ob leej khawb 2 xuab moos. Ib tug khawb ib tug laub av tawm pov tseg, hu cov pleb no tawm. Ho yog nkag peb leeg tsis muaj khub, nkag peb leeg no ces, nkag peb leeg ces lawv hu, lawv no khawb 3 xuab moos li thiab na. Ob leeg ces khawb 2 xuab moos, ib leeg khawb 1 xuab moos, peb leeg khawb 3 xuab moos, tsawg leej nkag ces khawb tsawg xuab moos. Zoo tiag mas ob leeg ob leeg. Tab sis yog deb thiab qhov nqis lawm no ces peb leeg, plaub leeg li kuj muaj thiab. Kev khwv nyiaj nyiaj txiag mas nyob tsis yooj yim kiag. Lawv zoo rau lawv tus tswv av no yom, tus tswv av no ces nws, yog nws daim teb zaub nyuj na nws hais tab sis mas fab tas ib sim neej. Tej no na yom, tej no ces yog teb ntag no. Tej no ces yog teb zaub nyuj no tab sis mas pom twb tsis tshua pom zaub nyuj li, pais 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 pom ib nyuag tsob luj xij, cov nyom, peb cov nyom luj xij peb tseb nyuj no na. Pais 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 pom ib nyuag tsob no xwb, fab tas zog ces no neeg tuaj khawb, fab fab tsis muaj zaub nyuj li tab sis mas lawv, qhov no yog lawv thaj teb ne, lawv thaj teb lawv xov loj kab rau, lawv thaj teb ces lawv sau kim kawg thiab. Qhov no ces lawv sau ib lub nyob ntawm qhov ncaj muaj ncaj tsis muaj. Phab sab nram no ces sau ib lub peb plaub lab plaub tsib lab los kuj muaj, ib ob lab los kuj muaj. Tej lub kuj sau tsis txog los kuj muaj. Tab sis mas tus tswv yeej ncig kom thoob plaws cov qhov no seb lub twg lub sau, lub twg lub sau ces nws yuav cus npas xis qhuav xwb. Ho cov nyob rau phab tuab tuab no ces 45 ລ້ານ ກໍມົວ 90 ລ້ານ ກໍມົວ 30 ລ້ານ 70 ລ້ານ ກໍມົວນະ. ຈະອອກໂຊກິຊະເປີເຈຍ ຈູນອນນະເຢາະ ຈູນອນນະ ຈູນຕະລຸນາກົງເນາະ. ເຈໂຊກິຊະເປີ ອີລູກຂອງນະ 30 ລ້ານ 70 ລ້ານ ລອງກໍມົວເລີຍ ຍັງແຕ່ຊິຖາເຮົານີ້ນະ. ຕາຈູໂຕຫັງ ໄລກູນເຕົ້າເຈຍ ຈູນອນເກຍນະ ເກຍລຸນາກົງເນາະ. ຈູເຕຍຕາຕອກໂຕນະ ຕາຕອກໂຕເຈ ຕາຕອກນາງຕົວຈະຈົງລະເຈ ຕົວບາເອນະ. ເຄີມເຮົາເຈຈົງເທົ່າເຈ ເຄີມເຮົາເຈຊິຊາເຈ ຊິມາເຊີມຸງນີ້ກໍເລ່ນດາຊາດາ ກໍເລ່ນເປຊາເປ ເລ່ນຕໍ່ຊາຕໍ່ ເຈງກີມເຮົາເຄີກ່ຽວລູກຂໍຊີ້ຂໍໄດ້ເຮົາຊາເຮົາ ໃນເຈເຕລຸນເຕເຈ ຊິຈົງເຄີເຈໄດ້ຈຸນະ ໄດ້ຈຸ ເອຍລີລູຕິນະ ລູກນ້ອງນະ ຖືຈຸນະ. ນອກຈາກເຄີລີຈາລອຊາເລີຈໍ ເຄີລີຈາຊາເລີຈໍຕາເລນະ ເຄີຈາຊາຈໍ ເຄີຈາຊາຈໍເຈ ຈິເຄີ ຈໍເຈ ລູກຕົງລະຊັນໂດລະຈົງຕາຈອເຈ ຈາມັນດອມບອນຕື່ຕາ ນຸຕາ ມອຍຊິຕົວເປລຍ ນອມໍເຍ ນອເຍ ເຍເຄີເຍ ຢົດຊອກກໍທີເຄີເຈ ກໍນີ້ນອມີຈິມໍອຸນເດລີເລີ ຊອກກູທີເຄີເຈ ກູນອມີຈິມໍອຸນເດລີເລີເຈ ເຍເຕົາເຍອົວມໍ ເຍເຕົາເຍນອມໍ ໂອ້ ເປັນຕົງນັງເຈ ຈົງນົກຂະເຕຍ ມົວຫາເດ ມົວລຸມຢູ່ຫາເດ ຍອດໂປດອດເນາະ. ເຈຕັນດອກຈະນັງເຈ ລອນາເຈ ກູເຮົາເດນາ ເຈນາເຈ ກູມຸງກະເດໂປດອດ ມາເຈາະເດນອນເອີ ຈະປຸ້ຍເອີ ມາເຈາະນອນເຕຍ ກູກໍຍອດເປັນຕົງອາ ເຄີອາດອກຫຼັງນະເຈ ເປັນລູກຂໍເຈ 30 ລ້ານ ເປັນລູກຂໍ 30 ລ້ານ ເປັນຫຍັງກໍປີ ນາໝໍເຖົ້າ ຈີເຈົ້າມົງ ເຈົ້າມົງເຄັນເດີ ເຖົ້າຈົງດູນະຊິ ຈະນອນເຈໜຶ່ງຫຍັງບໍ່ໄປອໍ ເກົ້າແມ່ ເດີຊິນະ ເລີຍຈະລະຕື່ນນອກໂກຍາຍຕາຍມາຕົວປີເຈ ເຈໄປຊາເລີຍຈໍຕາຊິໂລ.